non la ke mongwe ke jaba por nang le tanglo la si non mongwe jab je prangsi ajara saya mo mate hemrit chata me ka chelang do nang jia por nang le tanglo longri arlo mongwe nang japen hemrit biribi thungkan hokdun hangjo hang haya por non nang ke lia jok mining surihini ra ingkoi ra ke thoman ningkan ke chengsi hem tomon jabra alam the kilong pon la ke non jai pong along pensi birta ripon long lo lason sikedam tang thang thang ni phai ingkoi ra hiniar ni langhin constituency angka jai pong habar long tomon ke the japon tanglo ahok kedam tang thang thang ni phai ingkoi ra hiniar ni jai pong habar long tomon ke the ke Japan Sunrise English Academy hem Japan railo kedam tang surhini ra krihinian ingkan kangpu pon bangso Sunrise School long ke charlio sumara tumaphan than bang atum ke than chapaduk ponsi surhini ra ingkoi ra sian ingkan hut Karbiang Autonomous Council hinpen Bengkonsi Venture School hokpon lo bangso school along nursery pencheng lok high school ang dengan kadu kobe bang pharo hinira choke ba sumara tumdo bonta non sadlang ki tok boma por hut school hem lapuson tumon ke jabraya jok pinangan ka siksak nang dukok lo non exam ka suli bon la bangso exam ka suli dia di mata katura thai biglo asi bangso school hem ki thir theba hem na ki kimpi ponji aphan management committee anparta lothan bangla pen principal atum Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Roghang EM Omar Singh Tiso EM Billy Mohan Khaglari anparta education EM Richard Dobia phan bangso sarnung ki prithang along prabjin pen kasalam ponji aphan ka chuni risitame pedopon patuwe porphai baji krihini apor tomon tipi iwang penajok Jaipong Sunrise English Academy High School kabangso school tomon tipi pon pintin delo lasi di tum mining committee lapen ke than bang atum staff patumanta ningduk parklang pigi lasi labangso non tikibom Karbiang Long Autonomous Council manpeng ke do CM Tuliram Ronghang lapen ke manpeng ke dua kai education EM Richard Togbi lapen ke manpeng ke dua ke hai singason kontensi umur tu so alang litumaphan itu meeting committee lapen than bang tum chuniri igloje labang so school hiklong pen building nang ipi paprap jini phansi itu meeting committee pen than bang tum chuniri iglong langhin pen sarpang reingti Karbiang Long Life